الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеда жакъасеб къуялъ бихьулеб ккола дин биччанагӀан ва исламалъе ресал кьунагӀан, гӀадамазул къуйдаса къуйде тӀабигӀат квешлъулеб букӀи. Вообще квешлъулеб абунани киналъулго аслу ккола, нилъеца гъоб дин биччан абун диналдасан пайда бусичӀого, дуниялалдасан нилъ пайда бусизе лъугьи. Дол материалистаз жаниб лъураб материалдехун бугеб рукьиги, гьединанго долдехун бугеб гӀишкъуги, хадур рачӀарал демократазул заманаялъ нилъеца тӀубазаби. Велда гъуркь нилъеда бихьула гӀадатал цӀикӀкӀулел. Велда гъуркь нилъеда бихьула цоги-цоги батӀа-батӀиял дунявиял амраби, ишал цӀикӀкӀулел. Гьеб лъикӀал чагӀаз тӀухьдузда хъвалеб назмабазда боцӀуца гӀадан чӀвала, гӀадатаз дин чӀунтула, дуниялалъ гуккарасда ахират кӀочонтула, Аллагь хӀалимлъанагӀан лъай гьечӀев жагьиллъула, жагьлу гӀемерлъанагӀан гӀакълу гьечӀев вухула абун. Нилъер заманаялъ нилъеда бихьула боцӀуцаги кин гӀадамал чӀвалел ругел, гӀадатазги кин дин чӀунтизабулеб бугеб абун. Нилъ бусурбаби рукӀи халабун, нилъеда лъазе ккола нилъее нахърилълъи, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хъизан агьлуялда букӀи. Живго аварагасда нахъ букӀи, асхӀабзабазда нахъ букӀи ва аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул руччабазда нахъ букӀи. Гьеб букӀи хӀакъикъаталда нилъее цого-цо нух нилъ тӀадегӀанаб даражаялдеги, гӀаданлъиялъул нухалдеги, Аллагь разияб куцалдеги нилъ щвезе рес бевлеб. Аллагьас Къуръаналда жаниб рехсулелдасан ккола: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة», нужее Бичасул аварагасулъ берцинаб нахърилълъи бугин абун. Щалха гьел чи нахърилълъулел чи, «لمن كان يرجو الله», Аллагьасукьа хӀинкъулел, «واليوم الآخر», ахираталъул рукъалдасаги, «وذكر الله كثيرا», Аллагь жодоца гӀемерги рехсулел. Суратул АхӀзабалъул 21-абилеб аят, Аллагьги гӀемер рехсулев гьечӀунани, ахираталъул рукъалдаса хӀинкъулелги гьечӀунани, Аллагьасдасаги хӀинкъулел гьечӀунани, гъозлъула жодое рекӀеде ккара-ккарал гӀадатал. Ва жалги балагьуларо гьел гӀадатазулъ диналде данде ккулищ кколарищин абун. Лъида ккелебан Дагъистаналъул ракьалда чӀужугӀадамалъ кӀутӀбузда жанибе силикон биччалин абун. Гьединанго цоги-цоги жиндир лага-саналде жаниб, жинда цӀар бусурбабазул руччабазул цӀаралги рукӀунеца, гъозул цӀарал рехсулел гьечӀо щейин абунани, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул яс ФатӀиматилги, гьединанго Хадижатилги, гьединанго ГӀайшатилги, гьединанго цоги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул руччабазулги цӀарал цингиха адаб тун ккезе гурин абун гьезул. Гьеб нилъеда жакъасеб къуялъ лъазе кколеб жо, рекӀеде ккара-ккараб жо гьабизе лъугьунгутӀи, гьабулеб жоялъул жодоца пикру, къасд, миллат гьаби, цинги нилъее гӀемер-гӀемер жо гьабизе бегьула, нилъер общество хвезе букӀиз, диналъул тушбабазул лъабго къагӀидабу данде рагъул. ТӀоцебесеб семья биххизаби, Гьеб семья биххизабизе кканани, эбелалда рукъ рихизаби, рукъ рихараб маха рукъ чӀунтиларищ? Рукъуйго йикӀуларе эбелги, рукъ рихизаби. Лъималазе жинца тарбия кьечӀого букӀине, лъималазухъ балагьизе гъой регӀичӀого йикӀине гӀемерисел умумул магӀишаталда хьвадулел рукӀулеллъидал гъов тӀалаб гьабулел хъизан агьлу хьихьизе, эбелги къватӀи яхъизай, дома хозяйка абулеб жо гъолъие цо ругьуб ничлъун гьаби, нилъеда бихьула жакъасеб къуялъ ясалъул, цинги ха авторитет бахъи лъугьана гъолъул диплом букӀиялда банх. Ой, кий цӀалараб, чан гъолъул диплом бугеб, щий кий гъой хӀалтӀулейге, кигӀан гъолъие гӀарац бачӀулеб бугеб. Неца цуясда абуна, дур лъимал чан ругелан. Пуланаб къадар гъос абидал, неца абуна, васасе иман бугей чӀужуги щваги, цинги ха, гьединго ясалъе иман бугеб дурцабги щваги гӀарац бугелин абун, ще гӀарацин лъалищин дуда, гъоб гӀарац гьечӀунани, яс ялагьулаго истихара бачӀуларин дой ясалъул эбелалъул дур васасе кьезе, гурищха? Чанги бакӀал руго, иман-дин бугеб бакӀалъухъ балагьуларел, балагьулел дозул цинги цӀарухъ, гӀарцухъ, хадуб цинги гӀемерисеб проблема букӀула нилъеца авалалда дин хал гьабунгутӀиялъ, Аллагьасукьа хӀинкъи хӀинкъунгутӀи халабиялъ. Аварагасул хӀадисалда хъвалеб бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه», нужехъе вачӀидал диналдаги жиндир тӀабигӀаталдаги нуж разилъулев чи, «فزوجوه», нуца гьесие гьей кьейила, гьедин кьечӀунани фитна букӀинин абун. Гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ гъол умумуз, улбуз, гӀемерал гӀадаталги гьарун ккечӀещинал жал гьаризе ккеялъ, лъимал руго жакъа 25-илъги 30-илъги, ай, жал ригьнадеги инчӀел, васал руго жодоца руччабиги рачичӀел. ХӀакъикъаталда чӀехӀел руччабазда гьеб лъазе ккола дир возрасталъулги дидаса чӀехӀездаги. Нилъер улбул, нилъер умумуз кин рачарал, двухсоткабаздаги рекӀизарун шарги сверизабунищ? РачичӀо. Нилъер улбузе пылесосал рукӀичӀо, черулел машинаби рукӀичӀо, халичаби рукӀичӀо, дида лъала гьеб букӀичӀеб заман, анлъго лъималазе жалго малъичӀого эбелалъ иццухъа лъим баччулеб букӀараб заман, гъин бихьун ретӀел чурулеб букӀараб заман, жакъа щиб нилъер къварагӀун бугеб? Гьедун абуниги мекъса ккеларо, къасе руйзегӀан Дагъистаналде аде балагь рещтӀаниги гьадаб Палестиналда аде гӀадинасеб, дица ще рещтӀараб абизе дир бакӀ гьечӀо. Ще рещтӀараб абизе. Щибилан абилеб, Аллагьас кьураб гӀатӀилъиги, Аллагьас кьурал ресалги нилъеца Аллагьасде данде багъизе хӀалтӀизабулев вугеб заманалъ. Жиндир заманиялъ васасе чӀужуги янчичӀого, дов васасухъа кканщинаб мунагьалъул гӀайиб лъица гьадиб бусулеб? Эбелалъги инсуцаги. Дояс жиндир заманиялъ рукъалде кьечӀолъиялъул гӀайиб лъица тӀаде бусулеб? Эбелалъги инсуцаги. Нилъеда нилъер улбул рихьана кин жал данделъарал, кин Аллагьас гъозие наслаби кьурал, жакъа нилъер лъималасе яхӀги бугел, намусги бугел, ничги бугел, къвасги бугел материялъ нилъ гьаризе лъугьараб заманаялъ диналъ гьаричӀого гьеб ккана сабаб нилъеда гьоркьоб разводал цӀикӀкӀих. Гьеб ккана сабаб нилъеда гьоркьоб махӀцарабщинаб, хванщинаб хабар тӀибитӀи. Гьеб ккана сабаб нилъ Аллагьасукьа хӀинкъунгутӀиялъ, телефонал раккараб маха къасе къачӀечӀого ватсапазда хъвадари гӀемерлъи, хӀажат ккун цо жо хъвай цо иш буха, щибгоги ккечӀого, аниб анкӀ буго, доба цер буго, доб цараца гьадин абуна, гӀанкӀица гьадин абуна, БацӀица бачӀун хадуб гӀадлу гьадин гьабуна, гьеб марага сабаблъун гӀемерал питнаби ру жакъа халкъалда гьоркьор. Бихьиназулги ру группаби, гъол бихьиналги руччабаса квешал руго гъолги, руччабазулги ру группаби, гъолги цӀалцӀа лъикӀал гъолги рукӀинищха? ЧӀужугӀадан сундего регӀуларо рукъуб хӀалтӀиги гьабулеб бугунани, лъималазда нахъги балагьулей йигунани, радал бакъанида жиндие жиндир устарас кьураб тӀадкъайги тӀубазабулеб бугунани, гъолъул дуягьан юссизе бакӀ гъолъул букӀуларо, гьединго бихьинчиясулги букӀулар. ГӀулухъабазулги батӀалъи гьечӀо, кида гӀулухъаби рукӀулел цо тӀубазегӀан, кӀиго тӀубазегӀан, кофейнабахъ гӀодукӀун, хӀалтӀизарун эбел-эменги дозул гӀарац бухулеб мах, дозул гӀарац кьабулеб мах, гьеб маха рукӀула гъол. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ гӀадат шаргӀалъ какуларо, шаргӀалъ бихьизабураб гӀадат бугунани. Къуръаналда жаниб хъвалеб буго: «Ваъмур бил гӀурф», гӀурф гӀадаталдалъун дуца амру гьабе, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «ва аърид гӀанил жагьилин», мун жагьилзабасанги, гьезул хьвади гӀамалалдасаги вусса абун. ГӀамалалдасаги вусса. ГӀадат лъикӀаб буго кинаб? ШаргӀалъ жиб кколеб, шаргӀалъ жиб ритӀухъ гьабулеб. Ва гьеб гӀадаталдехун шаргӀалъ щибго жо абулар, гӀакълуялъул бетӀергьабаз жиб къабулги гьабулеб, гӀакълуялъул бетӀергьабаз ва гьединанго халкъалда гьоркьоб жиб гӀаммаб куцалъги бугеб. ГӀакълуялъул бетӀергьабаз тӀалаб гьабулей жакъасеб къуялъ чӀужугӀадан тӀад ретӀичӀого, хахинаб ретӀелги цереялъун махӀабиги къватӀияхъе квачан хвараб дуниялалда. Гурищха? Цинги гӀакълуялъ тӀалаб гьабуларелъ, гьединго гӀолохъанав васги вахъулев, тӀадкъараб джинсги ретӀун, цо тӀеренаб курткаги ретӀун, квачараб махав вукӀулев сур-сур-сур ялусун. Я ва тӀажу щеха ретӀичӀев абидал абула жив хинлъулев вугинаб. Мунагьал чурай Исуца нижеда абуна, школалда цӀалулев маха неца цо куртка бусун букӀана. Доб курткаги тӀеренаб букӀинарищха доб? Цинги гъоркьан жо ретӀела, дир вас, гьинаб, неца абуна, аб хинаб бугинаб. Хинаб бугинаб. Гъос абуна цо къисаги бицун, гъува патагъалда ччугӀа кквезе цере гӀадамал улел рукӀуну магӀишаталъе ралъдарагӀали. РалъдарагӀала цӀад балеб квачараб къуя цо цигана вукӀун вугила, дир вас, тӀаде рехун ччугӀа ккулеб сеткаги. Гъоб сеткадаса къватӀибе килищги битӀун, гьури бахъараб сордоялъ гъос абулеб букӀун бугила: «Ой, как на улице холодно», – илан. Гурищха? Жакъа нилъги модабаз гьел жал гьаризе рачула. Нижер цо мина балеб бакӀалда аскӀоб бу банкетный зал. Дида гьанже жиб-жиб Хасавюрталда гьабулеб бетин бихьулеб хӀал бу, ГӀабдулла. Нижеда цебе буго Триумфиш, Миумфиш гъоб цо бакӀха. Гьанже нуеца халабе. Цинги гӀадада хвана дол нилъер, цинги улбул, умумул, гьагъадинан руччаби рачичӀел гурищха? Цин рачӀула гъол двухсоткабаза, хадуб цинги 100 батӀиял шагьарал, тӀугъдул, хасав оператор вукӀина гъов вахъулев, гъойги цинги гъощинаб сурат бахъизе бугей гӀадан, цинги парикмахерскалда инчӀого гъойги ячӀинищха, сордо мукӀлалъуги гъоя жани къачӀа кӀатӀатӀулев, авги гъова жани вукӀинарищ ав? Гьанже цинги гъощина рас кӀуризе, кьуризе кканани речӀчӀизабулел жал рукӀинарищ, гъов речӀчӀизабулел лакалги хехго гъобги тӀаса инищ? Цинги цо дине абунигуниги гъолъулги букӀина, цо жи гӀадамазда лъачӀого йикӀизеги, цо дагьа-макъаб гӀаги гьечӀого гъолъулги букӀулареб. Гьанже гъодинан данделъарал гъол шаргӀалъул щибго хӀудудалги халабичӀого, какичури бегьулищ бегьуларищин абун миллатги гьабичӀого, гьагъаб авалаб лъабабго къо Аллагьасукьаги хӀинкъичӀого, фитна-фасалъиялда лъурама, гъозул ригьнал риххичӀого, гъо ригьнал щулаго чӀелищ чӀуларелъидалха? Гьуруда адбараб, дуниялалъул гӀадатазда адбараб, ахӀмакълъиялда адбараб мина цониги чиясул кьватӀел рехичӀого хутӀуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ тӀарикъаталъул устарзабаз тӀухьдузда хвалелдасан ккола, тӀагьаян ахӀизе хӀалхьи толареб талагь рихун буго гӀадатазул нух. ГӀадатазул нух. Аллагьин ахӀизе толел гьечӀо. Къасе къад чӀечӀого гьагъаб дуниял бакӀарун яс кьезе, вас кьезе, цинги ясалъ гьимер гьабураб маха батӀаяб мероприятияби, васас гьабураб маха батӀаяб мероприятияби, хӀежалдаса рачӀулагойицинан цӀиял гӀадаталлъун розабиги русун ине ккола, гьел гӀарац къварагӀарав чияс аэропорталдаго розаби гӀезарулеб бакӀ абизе бегьула. БичӀчӀулеб гуро, ГӀабдуллаха? Цо-цо розаялъулги чанго багьа букӀинарищха? Цинги сунатаб хӀеж гьабизе доре нахъе хьвадарил рукӀина киналго дирал рукӀа, чиярал рукӀа, мадугьалихъего мискин чиясе гъурущ кьезе бажаруларев чи къарумал чих. Цинги гьеб гӀумра кутакаласан къабулаб букӀинарищха? Кинабго гӀадаталде бусун. Гьанже метерсейсала гъол розаби рукӀизе руцун хасаб фирмаялъул гурони къабул гьабулареб. Жеги гъоб гӀадат чӀвадулел чагӀазухъе гъоб тӀехь щун гьечӀо гурищха? Гъоб щвараб махалъ гъоб роза гурони бегьизе гьечӀо гъоба бусизех. Гьелъги долъги буго устарзабаз хъвалеб тӀагьаян ахӀизе хӀалхьи толареб талагь рихун буго гӀадатазул нух, гӀаксалда хӀалтӀулел хӀукму чагӀазул хӀалай баклъун ккола бицунеб хабар, хваразухъ хӀайранаб, хӀаят чӀалгӀараб, чӀаголъи рихараб, хӀадисалъ бицунеб ахир замана, зулматал гӀемерлъун, гӀалам жагьиллъун, бецӀлъалаби гӀемерлъун, гӀибадат басралъун сурун бугеб куцха. ХӀакъикъаталда, дол цере умумул тӀадеги рахъизарун нилъер яшав бихьун букӀарани, щивиланда доз нилъеда абиланх? Щивиланда абиланх? Нуеца халабе, Дагъистаналъул тарихалда кида букӀараб руччабаз тӀажал ретӀулеб заманх? Дуда бихьун ани, ГӀабдулла? Диде бихьичӀо, хос, гьадинаб кӀудияб ретӀел букӀулан улбузул, гьаниб хьулбазаса жанибеги тӀамун, цӀал-цӀа гӀодоб хъвачӀого букӀизе къараб чохтуги, тӀасан къараб шалги. Кутакаласан берцинго букӀун. Кутакаласан берцингох. Цо хъанда гӀадин цо тӀад къараб жуги ретӀун кӀичӀардилаго рачӀула, гьединищ рукӀулел бихьиналги, гьединищ рукӀулел руччабиги. ГӀумар асхӀабасда, радияллагьу гӀанхуясда, цо гӀолохъанчи кӀичӀардулаго улаго вихьидал, гъос гъежги ккун теркӀезавун гъов лейил амун унтарав вугойщинамх. Гъосул заман букӀарани, бубикал цӀунцӀун, бубик гурищ гъо цо гӀадамал жаниб тӀамулеб машина, бубикал цӀунцӀун Махачкале тӀизе рукӀан лечить гьаризех. Гьеле ккезе букӀана жакъа нилъер хӀалх. Жакъа нилъер хӀал. Нилъ балагьизе ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рукъалъухъ. Живго авараг бихьиназеги вуго мисал, живго аварагха. ГӀолохъанаб мех аварагасул букӀана саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, халкъ исламалде ахӀулеб заман аварагасул букӀана саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀукуматалъул бетӀер абун гьеб заман аварагасул букӀана саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, рокъов мисалев рус абун аварагасул букӀана саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул заман, Хадижат чӀаго йигеб заманаялъ, радияллагьу гӀангьа, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас рукъги лъухьуланила, хьитги букъуланила, как ахӀулел рагӀараб мехалъ какдеги уланила. Жакъа нилъер рукъ лъухьулев чи ватани абула, вала, чӀужуялъухъе хӀинкъун вухав. ХӀакъикъаталда рос-лъади рукӀине ккола цоцадехун взаимопонимание бугел чих. Неца цо данделъиялда сунцерехъ абурабги буго, рос рокъов вачӀараб махалъ росасдаги чӀужуялдаги телефон кӀучезе ккола. Дур смартфон гурищ гъо телефонал цӀар щибин абураб махалъ рокъоб бугеб гъолъ абизе ккола пуланав росасул цӀарги абун, гьеб фирмаялъул куц бугин абун. Гъосги абизе ккола дур смартфон щибил абураб махалъ, пуланаб фирмаялъул абун гъолъул цӀарги абун. КӀиялго цоцахъ балагьун рукӀизе ккола, амма кӀиялго ругунани жундуз ккурал чи гӀадинан, доб угулалда авго телефон жанив къулун бащарал чи гӀадинан, аб угулалда айго телефон жанив къулун бащар мех-мех релъанхъулевги ру, жалго жододаги руссун, умумул тӀаде рачӀун вукӀарани цере телефонал лъаларел доз абилан дун психический больницаялде ккарав абизе букӀичӀи? БукӀаралъидалха. Къуйнан хӀалтӀудаги рукӀа, рукъуре щварама телефонал жаниги рукӀа, кинаб рукьа-хинлъи букӀизе бугеб русасулги чӀужуялъулги, кинаб рукьи-хинлъи букӀизе бугеб лъималазулги умумузулги, Гъодинан гъоб гӀун бачӀулеб семья ахиралда биххичӀого хутӀуларо. Лъималаз гъо умумулги дом престарелыхалде кьечӀого туларо. Рос-лъадиялда гьоркьоб гьуинлъиги бижуларо. Гьеб махалъ рачӀула цинги ал хадуб кколебщинаб жо ккун лъугӀараб махалъ, замыкание ккун шкаф бухӀун хадуб, гьанире тӀаде Къуръан цӀализе гурищха жундулахъизе. ЖундулахъичӀого рукӀинищ жундул гъуре жанире хъаби ккун гъунуге заманилъ. Валлагь, дун абуниги расги жо букӀула, радал бакъани дарусасги чӀужуялъги чӀумалги тӀамулел ругунани, хӀажат ккараб маха балагьана, ккечӀеб маха телефонги дубехун лъунани, рокъоб бугеб хӀалтӀиги гьабулеб бугунани, Аллагьасдехун цинги ха хиял-пикруги гьабун, вукъуфу къалбил абула тӀарикъаталда ругел чагӀаз гъодинан йиги гӀадан цӀунарай йикӀинарищ? Гурищха? Гъодиниги гӀадамалъул гьурмада мугьругицин батӀиябги букӀула, кинаб букӀаниги крем, вайберсищ да майберсищ дубасан заказ гьабизе кколаро, симагьум фи вужугьигьим мин асари сужуд. Гурищха? Гьезул сима букӀулила суждаялъул асаралдасан, кремалъул асар батӀияб букӀула, суждаялъул асар батӀияб букӀула. Цебе нилъер улбузул гьурмада цинги суждаялъул асар букӀулан. Жодоца рукъалъе гьабулеб хъулухъалъул адаб букӀулан, лъималазе гьабулеб тарбиялъул адаб букӀулан, гьеб жакъа нилъ жинде рачӀизе кколеб жо. Нилъ рукӀине бегьуларо доцу Европаялъ гьабураб манекен абулеб цо жо букӀулеб тукацебе лъулевха резиновый, цинги бахъа-бахъараб модаялъул тӀажуй гурдеги тӀад ретӀулел. Нилъ дозе манекеналлъун бусурбаби ругел заманиялъ нилъер щиб гьайбатги, щиб нилъер букӀинеб хӀакъикъаталда къимматги къадруги. Гьеб нилъеда жакъасеб къуялъ лъазеги бичӀчӀизе къвараралдасан. Гьелъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъодинго бихьиназе мисал вугев киниги, аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, руччабиги ругъадинан. Мисалалъе бусани Хадижат, радияллагьу гӀанха. Бале, Хадижатица авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀалаб гьавичӀо, дов, мисалалъе бусани, дова цинги спортзалале инегун, дова качатал мускулал ругев вукӀиналъ. Яги цинги ха цо пуланаб жиндир ха цо молодой, цо хасаб жиндир цинги рукьул гъазияв вукӀиялъ, веб терелъараб цоги-цогидаб жоялъ явлуги. Хадижатица, радияллагьу гӀанхаялъ, авараг тӀалаб гьавуна, аварагасда жаниб бугеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда жаниб бугеб нубувваталъул нур бихьиялъ гъодин тӀалаб гьавуна. Гъодинан ула чанги иман бугей гӀадан, мискинав, язихъав чи вугониги мутагӀалим, цеве ккараккар мутагӀил гуроха, жакъа мутагӀилзавазул цӀаравдаги гӀемерал щвед абиру рахчун, СагӀид Афандияс хъвавухъе, ури загьру бугеб хӀурайжи бурхьал хӀалхьезегӀан руго дида сверухъги, муридасул рагӀдукь рахчун хьвадулел чарал гӀадамалги дагьалго гьечӀо абун, элъ мутагӀилзабазул рагӀдукь гӀемерал чи рахчула, амма хӀакъикъаталда варагӀ бугев, такъва бугев мутагӀил вугунани, Аллагьас гъосда жанибги цо хасаб нур гьавун букӀула, гъоб нуралъухъги балагьун кьезе ккола эбелалъ яс гъосул щибго гьечӀониги бугулъиялъухъ балагьичӀогухъ. Бугулъиялъухъ балагьичӀого. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизеги къвараралдасан. Цинги хадуб Аллагьас гъозие кьула ризкъи, ризкъи Аллагьас гъозие кьечӀого тезеги толаро. Гьеб буго. Цинги гьедин кьезе ккола Хадижатил варагӀ, кин гъолъ рукъ гӀуцӀараб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъару ХӀиралда чанго 40 къуги бан чӀивлъ ва гӀибадаталда чӀарама. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасулги жиндирго лъималазда тӀадеги тӀаде рачарал лъималги рукӀана. Зубайр бин ал-ГӀаввам, аварагасулги, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасулги вацгӀалгъав, Хадижатил, радияллагьу гӀанхаялъул, цинги вацасул васги ккулангъов, гьединго ГӀали бин Аби ТӀалиб, радияллагьу гӀанху, гьединанго цинги Зайд бин ХӀариса, радияллагьу гӀанху, гьединанго жиндирго церехун рукӀарал, цинги русабасан жиндие кьурал лъимал дол, Аварагасулгун жинда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасулги жиндаги гьуркьур ругел лъимал, я киналго цадахъ Хадижатица, радияллагьу гӀангьа, тарбия кьуна рокъов жаниб, цо-цоял жакъа гӀаламул исламалдасаги бергьулел данде къанани, жинда жаниб щибго черулеб машинаги гьечӀеб, кухонный мебельги гьечӀеб, гъул тӀамурал 100 батӀа-батӀиял халичабиги гьечӀеб, цинги жакъа нилъер заманиялъ мискинаб, язихъаб рукъин абулеб бакӀалда жанисан. Гьединан кьуна Хадижатица, радияллагьу гӀангьа, тарбия. Такъва, Аллагьасукьа хӀинкъиги гъолъул букӀана, сахаватлъиги аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, руччабазул букӀана. ГӀайшат, радияллагьу гӀангьа, ГӀумар асхӀабас жиб-жиб лъагӀалица, радияллагьу гӀангьуяс, бачӀуланила аварагасул руччабазе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, нафакъа лъагӀали араб. ГӀайшатица, радияллагьу гӀангьаялъ, цо къоялда жаниб бикьун лъугӀизабулаго. ЧӀартил гьитӀинал турбиги абун, турбухъги лъун битӀулан дол чагӀазухъ, дол ахӀулароан бусизе, дол нечечӀого рукӀиз. Таргьиниб жаниги лъун бахчизеги бахчун кьулан, гъолъул берцинлъи бихьуларищ? Кинабгоги бикьун, хъулухъчӀужуги йитӀун, дой хъулухъчӀужуялъ абула: «Я уммал муъмининила, я муъминзабазул эбел, цинги нилъеегоха цо къасе ккуни жугьаги дуца течӀин», – абун. Гъолъ абула: «Жинда лъан букӀарани теланила, жинда рекӀеде щвечӀин», – абун. КӀалги ккунги йикӀула жийго, жинца жиндирго чухъада рукъи балеги йикӀула, рукъи балеги. Рукъиги балейго, кӀалги ккуниго, кинабго жиндие щвараб бикьулеги йиго. Гьединал рукӀана аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, руччаби. Жакъа нилъ бикьизе кире гӀолеб? Додин банкетный залахъ ясги кьезе кканани, банкетный залахъан васасеги ячизе кканани, гьанже обручальный кольцо ххезеги цӀидасан добго залги кквезе кканани, гӀеме-гӀемераб жо долъухъги кьезе кканани, гьебмаха гӀагарлъи цуяб цуялде регӀулароха, гӀагарлъи тӀагӀула. ТӀагӀулах, нуца халабе цебе магӀарухъа гьанибе лъаралъиялде русулъа чияс русулъа чи вачун машинаде рекӀизавун гӀарац буси ругьу букӀана гьеб дида лъал. Русулъа чиясха, жакъа русул жанибго такси хьвадула, хьвадичӀого чара щиб гъосиеги, имгӀал вачун гъосухъ гӀарац бусула, ункъгӀал ячун гъолъухъ гӀарац бусула, гъоз гӀадин аски-аски васги тӀуразаризе ккан асеги гӀарац къварагӀиларищ? Гъоб дуниялалъул гьирал тӀаде регарамаха чӀехӀе-чӀехӀиял, дол нилъер, дол рессурал гӀудурехун руссичӀого рукӀуларо гӀаданлъиялъулги, къартӀ, яхӀ-нич, намусалъулги, гьебмаха загьирлъулеб буго махӀцарабщинаб жо обществоялда тӀад, махӀцарабщинаб жо. Рукъу йикӀизе эбелги регӀулей гьечӀунани, рукъу вукӀизе эменги регӀулев гьечӀунани, биччараб вайфайги рукъор лъималги ругунани, цеве ккара-ккараб бакӀалиги балагьун, щал гъоздасан рахъилел, вализабийищ, шайихзабийищ, акътӀабали щал рахъилел гъоздасан? Рахъулаха жакъа нилъеда бихьулев халкъха, мацӀала гъуркьа гӀанкӀуда раккибан гъов цӀун кӀуй лукӀулех. Яги руччаби, цинги нужер русулъни батиларуеб, цо талихӀа нижер русулъги дия лъалеб жо гуро бугеб, цинги ха, до патӀур гьанги бусун жанибе сунтӀги бан, сунтӀгун сунтӀ, сунтӀгун сунтӀ гурищха? Цинги тӀуйил гьабун магӀазул къалалги, цинги каки чуризе ваниялде ине рес букӀулареб дозул цинги доб тӀуйиллъиялъ бусун араванагих. Гьединаб чурукаб гуриша, махӀцараб. Ощина жал гьаризе тӀамулех. Гьел аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул руччабазул нич букӀана. Нич букӀана, гӀемераб сабру гьабуна гъоз, барччана ГӀайшатица радияллагьу гӀанхаялъ, Умму Саламатица гӀемерал къисаби ру, жакъа нилъеца рица, нилъер цинги гьелда улеб тема нич букӀана. Нуеца халабе ГӀайшатица радияллагьу гӀанхаялъ, авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хун хадув, авараг вукӀинарищ рукъу, жинца рукь жу баккун туланила, хадув эмен хведал Абу-Бакар асхӀаб радияллагьу гӀанху хадубги туланила, хадув ГӀумар асхӀаб радияллагьу гӀанху вукъидал жинца бухьун чӀезавун букӀуланила къаркъалалда ретӀел цущина рукь жу баккизе гурин гъосул хабакьа нечун. Жакъа нилъер щиб бугеб? Нич абулеб жо бихьинчиясдаги чӀужугӀадамалдаги гьуркьуб тӀагӀун буго. ТӀарикъаталъул устарзабаз хъвалеб бу цӀакъ рагӀаби: цере мун гӀадал ясал вас гьакъане чуланил, чухъил гӀинш бихьаниги, бухьараб гӀетӀ балан, надалда балеб гӀетӀха. Дин дида гьанже гӀадинал дугӀу бутӀру рихьичӀо, дагӀнил гӀалаку гӀадал карчал, цинги карчарал надабаз чолкайищ давал чужукълашан цебе долараб. Дуниял бижаралдаса бицулебги рагӀичӀо, магӀуратал гӀазраал, руссасенчӀал ясал гӀулухъабалъ рукӀулех. Кофейниялда ясги йикӀула дуя, гьанив васалги рукӀула, кьабун цӀурдайги йикӀула дуя цӀе, ал дугӀнузал кьу. Ани щивавли? Гурихали, айни щивавли айха? Цинги ха. Цинги аяни щивавли? Руччаби хӀалтӀулеб бакӀ букӀизе ккола, бихьинал хӀалтӀулеб бакӀ букӀизе ккола, шаргӀалъ бихьизабула, русги хун, чӀужугӀадан, лъимал хьихьизе, нафакъаялъе хӀажатлъун къватӀияхъизе кканиги, гъолъ тӀаса бищилила бужилъи бугеб бакӀ. ИмгӀаласда аскӀой хӀалтӀун, вацасда аскӀой хӀалтӀун, иссуда аскӀой хӀалтӀун. Гурищха? Цинги гъодинаб бужилъи бугеб бакӀха. Гьаб заман буго гӀадамал саяхъал хӀалихьатал заман буго гьаб заман. Гьаб заманиялъ букьу-букьухъе чӀужугӀадан йикӀизе бевли заман гуро гьаб бугеб. БацӀазе гӀадамал сверараб заман буго. Жалго бусурбабиха цогидазул бицизе вуккелищ. Аллагьас Къуръаналда жаниб нилъее гьелъие мисалги бачуму, ШугӀайб гӀалайгьиссаламасул ясазул Суратул Къасасалъул 25 абилеб аяталда. Муса гӀалайгьиссаламас гъозие гъоб гӀусги нахъе абун лъим бачӀизабидал, лъим кӀанцӀизабидал, доб цоги ицц бугеб бакӀалда очередалда рукӀун гӀадамал гъоз гъоб хехго гьекъезабун гӀи жодоца бачун ине рукӀине, ШугӀайб гӀалайгьиссаламасул ясал ккулан гъолх. Цинги иссуца ритӀула гъол гъосда хадурха гъов ахӀизе, иссуда лъаларищха гъовги авараг вукӀи. Аллагьас Къуръаналда жанир рехсулеб бу Суратул Къасасалъул 25 абилеб аяталда: «فجاءته إحداهما», гъол кӀиязулго цуя ячӀанила, «تمشي على استحياء», нечараб куцалъ ничалдаха, эмен херав чи вукӀун гъозул къватӀив вахъизе кӀолари, гуран живго вачӀинаранищха. «قالت», гъолъ абулев: «إن أبي», жиндир иссуца, «يدعوك», жинца мун ахӀулев вугила жиндихъего, «ليجزيك أجر ما سقيت لنا», гъоб дуца жодое гьабураб кумекалъухъ дуе ажру гьабизейилан. Гъой ясги цӀудурай йикӀун, гъой цуялъ абула, 26 абилеб аяталда гьебго Суратул Къасасалъ, гъолъ щибил абулеб бугеб? Гъолъ абула иссудехун, «قالت إحداهما», Аллагьас Къуръаналда рехсухъе, гьезул цуялъ абунила: «يا أبت», я дир эмен, «استأجره», гьев ажирлъун кквейила, «إن خير من استأجرت», дуца ажирлъун кколел, цинги «القوي الأمين» вугин абун, къуватав бужилъи бугев, цохӀо къуваталда чӀечӀо гъойха. Жакъа нилъ гӀадин фигура, мускулал, габур бугев чемпион щивилев кинигуйилан мун, Ал-Аминги абуна, аманат гьечӀеб бакӀалда къуватал щиб кьелеб гурищха? Цинги Ал-Къавию Ал-Амин, щай гъолъ абураб Амин абунха? Вай гъосда аскӀов йикӀичӀелъидал гьагъаб цо гӀиги гьекъезабун ана кӀиабизе, цинги иссуца гъов вачизе ахӀизе ритӀана гъол. Иссуца гъой Муса гӀалайгьиссаламасухъе йитӀидал, Муса гӀалайгьиссалам нахъа-нахъа гъой цее-цее ШугӀайб, жиндирго иссухъе ШугӀайб гӀалайгьиссаламасухъе улаго, гьуриялъ гъолъул ретӀел букӀанила тӀад рекӀизабулеб. Гъов цеве-цеве вилълъанила нахъа гъойги тун. Гурищха? Цеве-цеве вилълъанила нахъа гъойги тун. Гъодинан лъанила гъолда гъов амин вукӀи, бужилъи бугев вукӀиха, хияналъи гьечӀев вукӀи. Эб жакъасеб къуялъ нилъееги къварагӀаралдасан руччаби рукӀа, бихьинал рукӀа, аманат букӀи. Аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, амин вукӀана, Къурайшаз жинда цӀар амин абун лъезеги лъуна, нубуват жиндихъе бачӀизегӀанго. КагӀбаги биххун, цӀидасан гъоб байдал, цӀадуцаги гьаб добалъги гъобцинги жагъал гьабун букӀун, Къурайшазул дагӀба ккола ХӀажару Асвад лъеялде щведал, лъицалъ гъоб лъелеб, щиб тухумалъ лъелеб абун, жиги-жуги рагъуде ине букӀул. Гъозул хӀукму ккола тӀуцебе, цинги Масжидул ХӀарамалде жанив вачӀарав чиясде тӀамун тезе хӀукму иш гъос лъезе. авараг гьавула Аллагь, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъуве жаниве лъугьулевлъун. Аллагьас илгьам абух, ва букӀана жеги нубуват рещтӀизегӀан заман, авараглъун вахъизегӀан заман. Аварагас щиб абура, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, кӀудияб хамид гӀадги лъун, жиб-жиб тохун, доб хамил рагӀал кквезеги тӀамун, киназго цадахъ бусун лъуна. Къурайшаз гъосда Аминин абулан, бужилъи бугевин абун, хазина гъосухъе кьулан цӀунизе, гьелъ нилъги балайзе ккула, яс йигониги, вас вугониги, Аллагьасукьа хӀинкъиялъухъги ва гьединанго аманат бужилъиялъухъги балайзе ккула. Ще балайзе ккул? Щегурелъидал букьараб къуялъ гъой гъосул хъизан унтизе бевла. Букьараб къуялъ гъов унтизе бевла. Гъой унтараб махалъ, гъолдасан вугел лъималги рехун тун катигӀанчӀи гӀадинан, авги теренани, гъов унтараб махалъ хӀалал хӀарамалъухъ балайчӀого айги теренани, кинаб аманатха букӀулеб, кинаб иман букӀулеб гьеб бакӀалда жан? Кинаб иман букӀулеб? Дир цо яцгӀал йикӀана, мунал чураги жиндирх, 50 суналъ бусаде ккарай гӀадан, 50 сун. 66-абилеб суналъ ХӀусейни МухӀаммад ГӀуриясухъе арав инсуца абун буго гъосда, гъолъ жинцаго бицулеб дие гъов хвезегӀан цее, 4 сун уматила бищун ани гъой хваралдаса. Мунал чура эмен ХӀусейн МухӀаммад ГӀуриясухъе, цинги ха индал гъос абун буго гъолда жиндир цо яцалъул яс йигин, вирд бусизе букьаре, амма унтар гӀадан йигин ха гъой. Унтизеги гъой нижехъа чиясул бер ккун унтанил абула. Бер ккунха. Амма гъой унтар гӀадан йиги, гъос абула нижер иссудехун, цинги унтун абун хвезеги кколаро дир вас, хвезе кканани унтизе кколаро, гъол жинцаго бицулев. Бусадайги гӀаданалъ кӀиго лъимер гьабуна, анкьго лъимер вугъозу, кӀиявго вас, ахирасев вас, 5 суналъ цӀализеги цӀалун, 6 суналъ Махачкала цӀализеги цӀалун, нижер русулъ 5 суналъ дибилъ гьабуна гъос. Ай, ДГИ лъугӀизегӀан цӀали цӀалун, чансун гъозул батаниги, нижер русулъ 5 суналъ дибирлъи гьабуна гъолъул ахирасев васас. Ахирасев васас. Гъолъул бетӀергьанчи районный централда вукӀана, районный центр гӀемерисеб саяхъа бакӀ букӀула, чанго батӀа-батӀиял жура-гъурарал чи рукӀиялъ. Дова гьанив вуссичӀого жиндирго чед бежиялъул хӀалтӀиги гьабун, гьагъал лъималги тӀуразаруна берцинаб куцалъ, лъимал хьихьун рукъ биххизеги течӀо. Нецее бицидал СагӀид-афандияс абуна, къуддиса сирругьу, унгояв чи чӀаго вугищила дир васин абунха. Унгояв чи чӀаго вукӀана, Харгай мадрасалъ инигулан дос хатмуялъе изну кьун букӀун хатму абизе вачунха. ХӀакъикъаталда гьединал рукӀизе ккола руссаб. ГьуцӀалъа вукӀарав ГӀабдулмажиди МухӀаммадин абун чи, ГӀабдулмажиди МухӀаммад Шазилиялъ изну кьурав, къуддиса сирругьу, КъулецӀмас ГӀали-хӀажияс, ГӀали-афандияс, къуддиса сирругьу, нижеего бицараб ккола 20 суналъ гъос, гъудунисан квенги кьун кваназе гьавнила гъой жиндир хъизан бусаде ккарай. 20 суналдасан гъой хведал, жив зигараялъ индал жинца гъосда абунила, дудасан цо ургъел бурхарагӀан жо кканин ха дир вас МухӀаммад, амма гъос абунила, ГӀали-хӀажавин дир вац, гӀурму цадахъ гьарай гӀадан ятӀалъи жинда захӀматаб жо батанин абунха. Дов дир яцалъул бетӀергьанчи дой хун хадув кӀиго лъагӀалидасан хвана, лъабго лъагӀалидасан, дос абулан жив радал тӀаде вахъулила, бусадухъ балагьули жив доегун хачинги йикӀарай, гъой чӀаго йигейилан кколей жиндахъ, чӀаго йигейин абунха. Аллагьас гьуинлъи гьабизе кколах. Цинги рукъуй чӀужу инвалид йигониги, Аллагьас цоцадехун гьуинлъи гьабун бугунани, дой досие инвалид йикӀулар. ГӀаксалда дов вукӀула кидаде рукъу вачӀин абун, гьелъие щибха къварагӀул? Жакъа нилъер семьяби риххичӀого рукӀизе щиб къварагӀулеб? Диналъул вац-яцазда гьоркьоб гьуинлъи букӀизе ккани щиб къварагӀулеб? Нилъеда гьоркьоб гӀаданлъи букӀизе ккани щиб къварагӀулеб? Нилъ бусурбабиха Аллагьасул тӀехьалде русси. Нилъее руссизе букьун гьечӀеб, руссизеги руссичӀого нилъее къварагӀунги бугеб Аллагьас нилъеда тӀаде салафу-салихӀуназда тӀаде гӀадин нигӀматалъул цӀадал разе, нилъеда гьебги бихьулеб гьечӀеб фитна-балагь гуро, коронавирус гурого. Инналлазина аману, хӀакълъунго иман лъурал гӀадамал ракӀ-ракӀалъ. Нилъеца гӀадин кӀалалъ гуроха, цуялъ кечӀ ахӀулев вукӀана цебе аманту биллагьи легьан. Инналлазина аману, хӀакълъунго иман лъурал гӀадамал, рекӀедасан, кӀалалдасан гуре, ва гӀамилу ссалихӀат, лъикӀал гӀамалалги гьарурал, саяжгӀалу лагьумур рахӀману вудда, Аллагьас гьезда гьоркьоб рукьи гьабизе бугил. Жакъа нилъер лъикӀал гӀамалалги гьечӀулъи, хӀакъикъияб иманги гьечӀулъи гьеб бу сабаб, къуйдаса къуйда гӀагарлъиялда гьоркьоса иман бахъулеб букӀи, ай рукьи бахъулеб букӀи. Диналъул вац-яцазда гьоркьосан рукьи бахъулеб букӀи. Гьеб бу жакъа нилъеца тӀаде кӀвар кьезе кколеб жо, иманалда тӀадеги, гьединанго лъикӀал гӀамалал гьариялда тӀадеги. Русулъ батӀалъи гьечӀо, дир вас, дур вас вукӀуларо. Цо мекъияб жо абулеб бихьанани, чӀужугӀадамалъ гьеле вас, щиб абулеб мун дие, вахъа рукъуве. Дида рекӀедаса лоро дун мутагӀиллъун Махачкалада вугев армиялъа вачӀарав чи гъай-гьуй абун вукӀинарищ, сквозняк бетӀералаги. Нижехъа цуяс гъуба хутӀараб кепкаги кожанилъун ана дун цо нуха дарс бусиз. Дарс бусизе улеб бакӀалде щвезегӀан кӀиго чияс замечание гьабун дида: «ГӀали-хӀажияв, дуда гьеб рекъон гьечӀеб куцха, гьанже мутагӀиллъилан лъаларищ гъоза? ГӀали-хӀажияв, дуда гьеб рекъон гьечӀеб куцха». Гьагъаз гьагъаб замечание гьабун гуран, жакъа дица кепка лъунинан. Гьагъаз гьагъаб гьабиялъ тана дица гъоб. Гъодин нилъецаги абизе ккола: «Я, дир вас, мун пуланав чиясул вас вуго, мун гьедин бегьулароха вукӀизе. Юяс, мун пулан гӀаданалъул яс, дур эбел гьедин йикӀичӀо, мун гьедин щиб абулей? Ле, вас, мун щиб абулев, дур дедушка вукӀан гьаб росде гӀадлу-низам гьабулев чи, вахъа цо рукъуве». Гъодин нилъеца абулеб бугунани, гъоз гъоб гьабулар. Амма жал-жалазе лъималхъги ралъулеги ругунани, кӀи-кӀи гурони гъолги гьанже гьарулел гӀад гьечӀелъидалха, дова вугев Иваница материнский капиталлъун гурони лъабабилеб лъимерги гӀезабизе кӀвечӀо. Цинги цуяс абун буго лъимер гьабурума кӀиабилеб тӀуцебегъо материнский капитал кьурамаха, вайдадал хечбек, вайдадал хечбекилан машина бусарат щулгун гъосие. Чанги рос-лъади руго, гьеб хечбек сабаблъун, материнский капитал сабаблъун цоцалъ рагъун рукъ биххаралги. Рукъ биххаралги, гьедигӀан бетӀер гьечӀелха. Гьел цо дагьаб соображение букӀизе ккола нилъерха. Соображение. Гьелъ гӀадлу, тартиб, адаб, хатир малъизе ккола. Мисалалъе босани, цо пуланаб бакӀалде очередалде чӀун вуго. Цо дагьал гӀунухъаназ адаб тарал жалго яс гьанечӀе, гьеб жо гьаруге, гьеб жо бегьулар. Бецинго абизе бегьилари, нилъеца абунгутӀиялъ ругъол гӀисинал нилъенда хичулел ругелха, хичулел ругелха. Гьелъ бу СагӀид-афандияс хъвадулел тӀухьдузда умумузул гӀадлугийила, умумузул гӀадлуги, гӀисиназул адабги гӀасалун самнун гӀадинила, цинги гьуцӀуги нахги гӀадин бусун букӀуна гъорлъ, гьуцӀуги нахгиха, гӀулилазул рукьиги кьал ккаразул дагӀбаги Дарул Надваталдасан сулхӀалде бачулан, судалде улароанила кӀвараб куцалъ гъоз гӀарцал ахъизе, Дарул Надват жиб-жиб росдал ракӀарулеб бакӀ, дуреги ракӀарун, доба хӀукмуги абун лъугӀизе туланил. ЛъикӀичӀищ гьединан? Цингиха, гьеб бу жакъа нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ гъоб нилъее динияб бичӀчӀи щвезе кканани, жиб-жиб семиялъе динияб бичӀчӀи букӀизе ккола. Динияб бичӀчӀи щвезе кканани, аварагасул гӀумру цӀализе ккола. ТӀухьдул жакъа нилъги лъалел, нилъедаги лъалел, нилъерго гӀалимзабаз рахъарал, хъварал, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀумруялъул, гьединго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул руччабазул гӀумруялъул, гьединанго асхӀабзабазул гӀумруялъул, гъол тӀухьдул цӀалараб замане щиб букӀулеб? Гъол тӀухьдул цӀалараб замане чиясе бичӀчӀи щула. Кин аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама жиндир яс ФатӀимат радияллагьу гӀангьа русасе кьурай, гьединго цогидал ясалгиха. ФатӀимат ГӀали асхӀабие кьулаго радияллагьу гӀангьа, радияллагьу гӀангьуясе, ГӀали асхӀабасул щибго букӀичӀеб буго. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дур даб къулден кибила бугеб, гъовги жинцав кьурав вукӀулев, гъосие гъов къулден лъейила рагьнуде. ГӀали асхӀабасул эмен Абу ТӀалиб мискинав чи вукӀун, гьелъидал гъос гъов хьихьизе жиндихъего вачарав. Цинги ГӀаббасица ЖагӀфар жиндихъего вачун, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас ГӀали асхӀаб радияллагьу гӀангьу жиндихъего вачун, дуца дов къулден лъейила цинги магьариялъ. Ай, гъо буго хӀал бугев, чӀужу хьихьизе кӀулев вукӀиялъул гӀаламат абураб жуха. Гуруго гъоб магьари цӀикӀкӀун кьуин абун, баракат цӀикӀкӀула абураб жо букӀуларо. ГӀаксалда, магьари дагьабгӀан рукъалда баракат цӀикӀкӀун лъулин абул. ФатӀиматица бицулев, радияллагьу гӀангьаялъ, жал данделъараб къуялъила жодор рокъов щибго букӀичӀила цохӀо цӀоку гурони гъуркье рехулев. ЦӀоку гуроних. Нилъер щиб букӀулеб цинги, доб Россиялда гьабураб, гьаниб Дагъистаналда гьабураб мебель чангиязе данде кколаро, ине кколадал дуниял рагӀалде щиблаго фирмаялъул доб бусизе. Цинги хасал цинги гӀадамал рачӀина долъие кинабго пейзаж бахъизеха, кинаб дол кьер букӀинаб, кинаб къадал, кидаб абоялъул, кинаб-щинабго, гьебщинаб жо ургъизе гьабиз кколеб, походу биччан теха доб. Дун гъва ЧӀикӀав вугеб заманалъ бицизе кколеб буго, гьанже минаялда хӀалтӀиги гьабун, цинги минаялда хӀалтӀиги гьабун, цинги рагӀале щулуман хъизан гьечӀун дихъ гьадинан, додинан, гъодинан, щай гъурав гуриччалас бицараб дихъе передавать гьабизе гьечӀулел гӀаданхъай. Цо къоялъ вагъизе ккана, йо, илавна. Дунги гӀанилавна биххизе, жакъада биххила, метеда биххила бугеб рокъов жаниб мунги гӀанин, дуе гӀолареб жо щиб бугебилан. Гурищха? Дуе гӀолареб жо щиб бугеб? Гьаб дуниял буго гӀезабуни гӀезеги гӀолеб, гӀезе течӀунани гӀезеги гӀолареб жо. Нилъедаго гӀурхъи лъазе ккола жоялда жаниб. Нилъедаго гӀурхъи лъазе ккола. Гьеб нилъеда гьанисан бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Нижеца хӀакъикъаталда руччабазул хӀурматги гьабула, адабги гьабула. Руччабазул рахъ неца кквезе ккола бихьинасеги, щай гъол руго загӀипал бихьинасеги. ЗагӀипал. Жакъа къуялъ руччабазул цо хӀалихьалъи батани, миллион хӀалихьалъи бу бихьиназулъ. Нижехъе гъоз хъвалелъида руччабаз. Цуялъ дихъе хъвалеб бу жи цуясе уникӀанила, досила гӀемера жи физически зулму гьабиялъ, туберкулез кумуани жиндихъ. Жи лечить гьавун анила, цӀаларавин абулев цуясе 100 батӀияб хабарги бицун, ахиралда арамахалъ досила морально чӀванлъули йигила жих, моральнах, гьеб жо бейилищ гьабизех. Кинабго жо гьаб дуниялалъул рукъу нухда ккола. Гьаб сагӀат дир мисалтех, яв ГӀабдуллагьил мисалте, яв ХӀизбуллагьил мисалте, цониги нижер эбел камурав гьечӀо. Цинги яц гьечӀони яцалгӀаги камурав гьечӀо, яц гьечӀони вацасул ясгӀаги камурав гьечӀо. Жакъа нилъее бокьуларев жо чияе гьабугеха, лъугьана гури гьеб бакӀалдейищ кӀудияб хъалай хетиз кколеб жо бугеб гьеб? ХӀамзат устарас абулев вукӀа раби ккола, дуйго бокьулареб чидай гьабуге, чидаца гьабураб къабул гьабун чӀа, къвел дуего бусе, басраго вукӀа, вереги бергьенлъи тӀалаб гьабуге. Нилъего бокьулареб жо гьабугеха гъозеги. Гурищха, кин кӀулев чиясда жив гьадинасе гӀаданалдаха, инсаналда зулму гьабизех? Кин кӀулев чиясдах? Берцина гӀаданлъи. Гъолъулги букӀиз ккела берцинаб адабияб рахъа. Жиндир эмен вацасдехун бугеб букӀине ккела гъолъулги гӀаданлъиялъул рахъ гъурусасдехун. Гъосулги букӀиз ккела жиндир эбел-яцалдехун гӀадинаса рахӀмуги хӀелмуги гъолдехун. Гьеб бакӀалда жани семейный проблема дида кколаха букӀи цӀакъ къанагӀатаб жо бугинаб. ЦӀакъ къанагӀатаб жо бугинаб. Гьеб бу жакъасеб къуялъ нилъее къвараралдаса. Амма дуниялалъ мехтун хадуб чиясда я чӀужугӀадамалда жо бихьулар, гъозу жодорго понятияби рукӀула гъоза. Понятиябиги хӀалтӀун Аллагьас баракалъуларуха. Динияб бичӀчӀиялда хӀалтӀичӀого варабазул, яги цо мехтараб гьагаб агьлуялъул понятиябаздаги хӀалтӀун баракалъелищ лъуларелъидал, нилъер букӀизе ккола динияб понятие. Гьеб нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб жо. ХӀакъикъаталда гӀарабазул шагӀирас абухъе: «Ла якуну риджалун била нисаин ва ла нисаун била риджалин». Бихьинал рукӀуларила руччаби гьечӀого, руччабиги рукӀуларила бихьинал гьечӀого. КӀиялго цуял цуязе Аллагьас гьарурал чи ругъал. Жалго цо-цуял рукӀун Аллагьас дуниял гӀуцӀи гьабун гьечӀо, гьел кӀиялго цуял цуязе гьечӀого гӀоларел чи ру, плюс-минус тукил кваралде релълъун. Изоляциягун ине кколеб, изоляциягун чочикӀаласан улеб гъог тукил квар чирхъиде щведал, электрикги вачӀун дибир цӀар лъехе гъосда, гъос выключательги лъун бисмиллагь гьабун баккулеб. Гурищха? КӀиго чиги вачури лента къунцӀизе абула нугӀилаги гьабун. Гьеб мехалъ гъодин бугеб бакӀалда баракат букӀинарищ? Гьеб буго Аллагьас ракьалда лъураб низам, Суратул АхӀзабалъул 62-абилеб аяталда хъвавухъе: «ولن تجد لسنة الله تبديلا», Аллагьас ракьалда лъураб низамалъе дуда хиси батуларин абун. Гьелъ руччаби руго анбиял-русулал хахизарурал, гьелъ руччаби руго анбиял-русулал ичӀго моцӀалъ ури хьихьарал, гьелъ руччаби ругоха цингиха гӀалимзаби жодоца рахъизарурал, гьединго гьелъ руччаби руго жодоца исламалъе гӀоло гӀемераб захӀмалъи, къварилъи баччарал, гьелъ руччабазе хасаб почёт гьабула нижеца, амма гъолдалъун гӀамал кӀудулъизе бегьулароха, ще, «إن أكرمكم عند الله أتقاكم», нужер Аллагьасда аскӀор бищун хириял цӀикӀкӀун Аллагьасукьа хӀинкъулел ругинавха. Цинги ха, дун пуланай абун, дун пуланай русулъ абун, дун щийлиго абун, дун ханасул бикамун чӀухӀун жо кьелищ гьабла? Аллагьасукьа хӀинкъи буго тӀадегӀанлъиялъе бусурбабазе Аллагьас лъураб, цинги хал гьабулеб жо. Халалъун гӀайиб гьабуге нужеца гьелъ гьаб тӀуцебесеб, цинги дарс нужедасан байбихьулеб бу, цебегӀан нижеца бицараб бугониги гьаб, цинги руччабазул цикл. Кинаб руччабазе хӀакъ кьелеб бихьиназ, кинаб руччабаз бихьиназе кьелеб хӀакъха? Руччабазул цебе неца кидаго бицула, загӀипал церарис ккеларищха? ЗагӀипалха. «الرجال قوامون على النساء», Къуръаналда хъвадулев, бихьинал къуватал ругила руччабасаги, гьелъ гъол дир кидаго гӀадат букӀула руччаби цере гьарулел. ШаргӀалъ абула, кверал чурулеб махалъги кванда цебецин гӀисиназул чурейилан. Гурищха? ЧӀахӀиязул хадуб чурейин абун. Аллагьас тавфикъ кьеги нилъее, бицараб жо нилъеца гӀундузе жаниб биччазе. Цинги гьаб цо гӀиналдасан къватӀиб биччачӀого бицараб жоялъул анализ гьабизе. Анализ гьабизе. Гьеб маха проблема дагьаб букӀу. Малъизе чи гьечӀого гьечӀо. Жакъа бугеб проблема буго, малъараб бусизе чи тӀагӀуну. РагӀулеб гьечӀо гӀундул бугониги, бихьулеб гьечӀо берал бугониги, бичӀчӀулеб гьечӀо ракӀ бугониги, гьеб кинабго лъугьине кканани, духовный рахъ бацӀцӀад гьабизе ккола, чӀумал гӀемер тӀамизе ккола, мала-ягӀни къваригӀичӀеб калам дагь бицизе ккола, лишний жоялъул милат гьабизе бегьуларо. Гьеб махалъ бихьинчи вукӀа, чӀужугӀадан йикӀа, гъозие Аллагьас духовный жаниса магӀнавияб бихьи кьула. Бокьараб жо бихьаниги гъол рукӀула загьир, бихьун гӀей гьабичӀого, хӀакъикъат бихьизе жодоца хӀаракат бахъулелъун Аллагьас гъо бихьи кьулелъул. Гьеб жакъа нилъее къваригӀараб жо киназего, Аллагьас нижееги нужееги гьеб кьеги. Бихьизабураб куцалъ наслаби куцезе тавфикъ кьеги. والحمد لله رب العالمين.